Katonda yabadde mwene ensonga, oyimba nange. Katonda yabadde mwene ensonga, eh, abali beerozaloza, Mukama yansimulula. Ah, ah. Mulungi ali kwawe media, bambi kyokola kyabeeyo kubanga otugobera kituyisaamu amaanyi, era nsaba abakali kusubscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Lwaki obona emboozi zaffe bambi noloba okusubscribinga? Iwe subscribinga, likinga, tirobera abantu kusharinga, sharinga, sharinga, sharinga. Nze Yazidi Yolisigira owefe busitade mubikado, nga bwe muli kumbona nsoose nakemba kagulumiza Katonda mwene buyinza yatonda eigulu bambi n'ensi, oyo nga womwesinza bambi akolera ebyamagero, akola ebya byona ebirema omulamu okola. Nga woli kumbona ndizeeyo ku mu disitulikiti y'e Mayuge, mu maka ga omukyala Mwogeza Lubina, omukyala yena baleetera eyali ow'ekyalo, eyalina ekizibu nti alina omwana wa wiikisi nga 2, wabula nga alina ekizibu eky'olulimi. Twaida wano owa Mwogeza Lubina nga omwami azirawo, omwami yayabulira amaka olw'ekizibu kino, era oluvannyuma olw'okola amawulire bambi eriyo abaatuwaku ku sente, tujja twawaku ku omukyalo ono atwala omwana mu idwaliro. Ali kujja kutukoberako okuwabula. Ekiriwo kiri nti omwana tumubwaine nga olulimi lukujja mu maiso n'okuzimba, wabula nga waire amawulire ag'omwana ti malungi, waliwo ekyeisano nti emboozi gye twalaga ey'omwana okuba nti olulimi lwafuluma mwaleeta emikisa. Abantu abandi oluvannyuma olw'okubona emboozi zaife baatukubira amasimu baidha wano, era nga omukyalo ono bali kumuzimbira enumba. Twatuuka wano nga enumba Mwogeza Lubina yasulamu neeno nga olwigi kuzira, nga bwe mwabona ng'embeera tiyali nungi, wabula oluvannyuma olw'okulira yasaba abamuzakisa muyambi, eriyo abaviireyo batandika okumuzimbira enumba. Enumba eno yoli kubona, kameramani yange esobola okugibalaga, gye bali kuzimbira Mwogeza Lubina abambi, era nga ife kitusanwisa kyova obona oba oli atukweti Katonda yabadde mwene ensonga. Ndi Yazidi Yosigira bambi, mutweyungeku nga tuwayaku ku ni Lubina atakubere ku mbeera weeri ey'omwana bambi ni bano abali kuzimba enumba. We are the number one education is all Uganda is nation. Our official definition future plot always education. Akazina nfuyire bulungi olwembo olwembo olwo lunoonye, olwembo olunoonye olwo nze lwene nze olwo olukayi lunoonye lwembo Oh, takutandika. We are the number one education is in all Uganda is nation. Our officials bless you to support our education. Ay, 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 ay. Why, media? Ay, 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 ay. Why, media? Your best YouTube channel. Yeah. Why, Tuli wano ni media? Mwogeza Robina mwene figa. Robina, leero onirire enaku dino ki ankuyomereko? Nkaali kunirira kuba embeera yange ekaali terera. Kuba leero figa naawo wasazeeko obuviiri, na eri yakutaamu sente? Ezira ntaamu sente. Mwene odeetaamu? Mwene neetaamu, ngula kereta nakendeezaaku nabisaamu akadayi ka 500 naabaawo okwo. Nkuyozaayoza, bali kutuzimbira numba. Enumba twena twagibonerawo Katonda mwene neyategeka, twali titusuubira nga tujagifunaku. Twena twabonerawo nga baida batuzimbira, basooka apima, olwamala okupima batuzimbira, bakoba ati olwomukaaga bali kwida kutaaku mabaati nandigi nga twingira. Emboozi bagibona? Bagibona, bakoba bati ati nga we muli wabi, nga muli banaku ino, nga we mutenduka wakyafu, twida bafunirayo okwo kemubafunira mutendukemu awo mu numba, oba mufuna kitanda n'omufaliso n'amasuuka mubeewo, n'ebyokulya batufunire tweyambisengaku okwo, n'esente batuweeku. Aye wafuna enumba bakati ati babwaine emboozi kwa Y media kujja kuyamba, nze wandowoozaako kweyakola ebyo? Nakulowoozaaku. Bwe twamala okulaga. Emboozi eyo enakula ghano nga embeera mbi, omwana olulimi luli kuliya, nalaga nga ekiigi kifu, osula kuliya, omusaadha yakulumukaku. Watambulaku eyo abantu baaka nga tikubona ku ka vidiyo? Ntyatambulaku. Bantu batambulanga kuno nga bwe boogera nga bwe nga bwe bambona ku nani ku tiivi, bambona buli wantu. Ife twaba ghano nga twesirikira bwesirikire nga titwidhi bifaayo. Eeh, abantu abo abandi abaabonanga ebyo tibaayongeranga kusekerera. Abaalekera okutusekerera baabona agho enhumba ng'eyemereire baasirika, baawumbaku eminwa. Ndidhukira mu kusooka eno eidha nakugemanga nga abantu bali agho bali kuseka nga oli kwogera oti nzira mu Paris abantu baaseka ab'ekyalo ozira mere neidha hmm? Aye buli saawa eno abaasekanga baagawumbaku. Baagawumbaku abansekereranga baagawumbaku buti balibonera agho balimbona na mabaati na ndhigi nga batandiika koba bati aye bana nga leero ono gwetwasekanga nga leero anirira. Ati gwe mwasekanga saawa eno anirira mugyeku ewuwe. Bino gyasulamu ya seminti. Ya suminti, baja kutaamu suminti bagiteeku amabaati ga kiragala bagisumintinge munda bateeku n'enani na ghaigulu agho. Sola? Siringi. Ni siringi? Bateeku. Lwe bino gyasulamu ya siringi? Gyenja okusulamu. Nga tokawulira ibugumu? Nga tiwulira ibugumu. Rubina, osabira wa? Ku konkolasi. Pasita akusabisa nani? Oba musumba oba omusabisa? Aye gwe ntaidhi liina. Osabira mu kanisa nga toidhi akusabisa nani? Aye yakuyiwakuku amafuta? Walyakuku akagaati? Otyama einhuma mu kanisa otyama einhuma? Ntyama einhuma. Tuva einhuma twatyama omwo. Ab'einhuma mufuika mwena. Anti baba bangi, baba bangi. Ojanga wale weeyuna mangu waafuna ku mukisa ogw'omubuulizi oba paasita. Ebyo tisobola kuwawaana. Nenalira kwesabira na kweviiramu. Aye nga buli w'oja mu kanisa, mu mbeera eyo ye mwalimu, nga omwana mulwaire, enhumba muzira, biki bye wasabanga mu kanisa eyo embeera ye walimu era ya ghalano, ey'obwavu obw'amaani? Nasabanga bya mwana wange kuwona na kutereera na kuba bulungi. Okay, kale waawo oli kwa Y Media ndi Yazidi Olusigira ndi ni Robina Mwogeza twaidha ghano nga Robina ali mu mbeera mbi bambi twamuleetera mu kabando wano wano nga twagana obukeke nga bwali ate nga obukeke bwona oti kali oti kafukiro ali n'omwana Oluvainhuma olw'abantu okubona emboozi ya YY Media, baavire baidha eno ku kyalo e Bugadobbi baatandika okuzimba enhumba. Robina mbaire musanhufu inho, mbaire nerabire n'okumubuuza ku by'omwana ate wabula nga n'ebyo ebindhese. Antuuse ghano twali tukulekereku obuyambi obw'omwana olulimi olwo nga luzimbye aye olulimi ndibona luli kweyongera okuzimba. Ki obuzibu buli wa? Twaja mu idwaliro. Twajaku mu idwaliro baamukebera nga mulamu. Olwamukebera twatuuka Mbale, twavaayo twaira baakoba bati omwana mulamu twaira. Twaguminkirizaaku tubone oba lwirayo lukaali kwirayo. Aye olwaliku amabwa amabwa gaawaaku buti saawa eno titwidhi kiva ku mwana. Aye male ali kweyongera okuzimba. Iwe tolibona ali kuzimba tuli nga nga bwe yali ghali mu kusooka. Nti era luzimbire irala lwafulumayo lwaba agho ku luya. Olw'okubula obwidhandhabi nga tuzira. Ah, Katonda wange, ndibona olulimi luli kweyongera okuzimba inho. Talira inho bwire. Talira bwire, era ekimuliza kwonka kwonka. Aye okulira talira. Okay, buti ebyendya waka wano biri bitya? Bale abali kubazimbira nhumba babaghaku ku emere okwongera ku yaife? Bakaali twongera ku mere. Babawaku ki ng'otweireku eby'okuzimba nhumba? Batuwaaku ku wa sente. Imeka? Mutwalo. Dhibayambeyambeku. Leka tusabe Katonda ndidhi baja kumala nhumba era ndidhi bya bye beyama baidha bikolaku. Bambi basebo ni banyabo abali kutuzimbira nhumba eno. Tubeebaza. Nze ndi musanhufu nti kye natandiikaku kiviiremu ebibala. Tija kugisulamu aye ndi musanhufu nti mwanhinaze wange Mwogeza Robina muli kumuzimbira nhumba. Tubeebaza abali kutuzimbira nhumba eno era tubasaba muje mu maiso n'omulimo guno mwongere n'obuyambi bambi. Era twebaza n'abo ababaire bajiire nga batuyamba, amami waifwe eyatuwaaku kwano obuyambi obw'emere n'ebintu ebindi n'akasente. Mami weena weebale, weebale. Tusaba n'abandi muje mu maiso n'okutwegaitaku bambi okuyamba Mwogeza Robina. Ebizibu bikaali bingi, enhumba yeene eri kuzimbibwa aye era ekizibu eky'emere kikaaligho. Omwana olulimi luli kungulu lweyongera kuzimba aye nga obwidhandhabi ghazira, obwidhandhabi ghazira. Eby'okusulaku tukaali n'ekizibu eky'okusulaku mpaliso biki biki. So embeera ti nungi wano. Buti okulya mubaawo mutya? Okulya tusula okuva ku nkyo paka igulo nga titulya kyamisana. Lwetufunieku oba 2000 oba 3000 nga dhetugulaku akawunga ako twalyaku. Bwetuba tuzira akasente nga tusulira agho ndhala. Okapakasa? Nalekera. Nalekera okupakasa. Lwa nhumba ghani na beeyi? Ti lwa nhumba aye kubula. Ezira asobola kukozesa ku kyalo buti? Ezira. Ngoli bankolesa ira. Ki? Lwa mbeera. Etya? Nga bategeera nga ndiku omwana, nga ndi na mufumbo, nga waire omusaadha yaanumukaku, baakoba ati leka agumire mu itaka ly'omusaadha. Paka omusaadha waaja okwira. Agho eno ndi musiiwuufu kuba nziraku ke ntoola akasente nti kaakano ka bizigo. Nzira. Era bwe mumbona, bwe mumbona era bwendi. Nsiiwuuka kuva ku nkyo paka igulo. Nnaaba aye olw'ebizigo lwe nzira. Nsiiwuuka. Oh, kale tusabe enhumba eno bw'enaaba eweire eja kuyambaku etya? Eja kunambaku mu bulungi kuba enhumba gye twalingamu, enhumba gye twalingamu nga tesuubira bantu kwidha kusulamuuku oba kutyamamuuku oba kwidha kuuku mu maka Ghetagisibwa ati ghale wakyalika tikisuubira kuba bwebaja obona enhumba bwebaja osuubira ati kituufu omwana wange yazimba enhumba erimu amakulu agho ni wetujayo ni tukyalaku baikiriza. Wale ewali nga bakaali kutandika kukuzimbira nhumba eno nga okali mu kano akabooto kano, ab'owaimwe baali bakoba ki nga buli w'ojayo? Nga bandhogerera mbu lwaki wafuna omusaadha ali mu kayumba ak'eisubi nga otabaire waka n'otyama. Naakoba nti kanje kangume, Katonda mwene n'alisalagho bw'aliba wa kumpa nhumba alimpa, bw'aba wa kunzimbira alinzimbira. Aye amawulire ag'okuba nti baatandika okukuzimbira nhumba, oli kufuna nhumba, ab'owaimwe baagafuna? Bakaali. Nenda nfune ekiseera njeeyo mbakobereku. Oti ninze Robina waimwe ye mwabona kule, leero tuli kuja kusula mu nhumba ye, ate ndi bali kuja kutaaku endhigi dhire edh'amaani. Ate baja kutaaku endhigi dhire dheene edh'amaani, bateeku bateeku n'eidinisa, basumintingemu bulungi, bateeku n'olwigi, batereeze ni ku ngulu okwo baireku. N'omuntu akoba ati kituufu awa Robina tiwakyalika. Robina! Ati tiwakyalika, ati ngoli wakyalika tinandibaire wano. Robina nga nakwagala mu mbeera mbi okagidukira. Wangi! Leka agho memale. Nakwagala mu mbeera mbi okagidukira. Nkagidukira kuba nali nga omuntu ni wambona. Nga nawaagho n'omubiri. Aye saawa eno ndi kuja we ndeetakuuku akabiri. Aye onsinie! Ansina! Era n'obwo obumere batuwaaku buwe, tuzira we tutoola. Ngoli ghaligho we tutoola, Ngoli tulyangaku emere aye tuziraku kasente, batughaaku bugho emere, tusiiba ndhala tusula ndhala, ghansi tulambaala tuziraku masuuka. Twebwika edho dhonka engoye dhetwebwika kuva kunkyo paka igulo. Buti ono omwana oyenda kumwongerayo wa? Olulimi luno lwali lukweyongerayo oba aja kubaawo atyo paka Katonda mwene w'alisalirawo? Tuja mutambuzaaku oba paka Ntebe eyo oba paka Mulago nga tumutambuzaaku. Tubone oba alitereera. Abali abali kuzimba nhumba baakoba batya ku ky'omwana? Baakoba bati kasita bamaliikiriza nhumba eyo nga bamutambuzaaku, nga bamwidhandhaba. Bamutwaleku e Mulago babone ekivaayo. Olwasooka baamukebera nga mulamu aye titwidhi kyava ku lulimi. Lufulumayo? Lwafulumayo. Oba eriyo akali munda akaafulumya olulimi lwazimba titwidhi. Gema omuzindaalo weebaze Katonda ali kolera bino byonabyona n'abali kuyambaku boonaboona. Neeyanziiza mwebale obuyambi bwe mwakola mwebale inho mwebalire irala. Kairi Byongero. Kale nga mwidha. Kai neebaza n'abali tuzimbira enhumba, beebale, beebalire irala, Katonda abairizeegho. Osigaire ani? Amaina gange ninze Mwogeza Robina. Owa wa? Ow'e Bugadde C. Nga omwana wange gwendi kwidhandhaba nga bamweta Nkwanga Dafwali nga yasowokayo olulimi nga aye buli wetutambula Tilwirayo, tuli kwenda tusabe alwireyo atereere ave mu mbeera embi. Kale aye nti bona ekizibu n'ekye engoye dhikawuka alina ekizibu eky'engoye. Ekizibu eky'engoye abalizimba nhumba era nabali kuja okutugemeraku. Oza ku kigomasi mu nhumba nga omukazi omufumbo. Kigomasi n'ekyo nga kye nina kuba nziraku gomasi dhindi nti dhiidhino. Waire masuuka nti gaagano malungi nzira, twebwike edho dhonka. Ate dhe ghansi bwa itaka twoza bwe biguba, twoza bwe biguba kale titwidhi oba tulibaaku awalungi titwidhi. Tuli saba busabe Katonda kuba twena twabona bubone bantu kwidha ghano na kutuzimbira baatukoba ati bana mundagirire agh'okuta enhumba twena twabalagirira agho. Baazimba bulungi. Olwamala okuzimba, baakoba bati, Tuli kwidha kuserekera nga mwingira. Nga buli bwe batwagaana nga tusenanga mu nhumba omwo amaadhi nga tutenduka watene. Nga amaadhi gago gago gaayalala mu nhumba? Tusenamu busene amaadhi mu nhumba omwo. Leero lwe gatagwireeku. Nga wali ku kizibu mwana wa mama. Gaba omwo era buli we gagwa tusenamu amaadhi nga mangi gati nga wano wateni wati nga buli wobona nhandha twasenamu amaadhi era olumala osenamu nga tulambaala mwene omwo titufulumamu kuba gaba mangi. Iwe enaku ogiwayaaku ey'obufumbo olina bingi by'osobola otukoberaku. Oza bingi by'osobola otukoberaku. Eh! Nzira. Ekyo eky'amaadhi ekyo n'okuba nti osula mu maadhi ng'enhumba eyandaala bwandaale. Eh! Maadhi mangi era buli we gagwa ni gawera gati tuba mu nani mu bityami. Ebitosi nga tusenanga mu maadhi bwetufulumya ebikunta bwebisuuwa bwetwingiza bwetulambaala. Oti omwana omulwaire. Era nga aguma twalambaala naye omwo nga tumubwika ebigoye ebyo paka bwakya twayanika twaingiza. Twasenamu amaadhi ago twakubiramu amabaale twasaba Katonda tuti ngoli Katonda atuyamba baatumaliikiriza nhumba twandiwonie eno enhumba ey'eisubi. Kuba twali titusuubira nga tuja funaku enhumba eno. Twena twabonera agho. Ok, nga otweireku eky'enhumba eno ebali kuzimira, Katonda bw'abayamba n'abawa omukisa abantu okubayambaku, kiki kye weegomba mu bulamu bwo? Kye neegomba Enani engoye, emere, emifaliso, amasuuka n'ekitanda. Ate okwesiga ku lipstick? Nze Katonda yanima tisobola. Oba bya ba tawuni? Ebyo bya tawuni kuba omuntu wewekuba lipusitiki nga bakwiba bwibe. N'omuntu aidha yaakwiba yaakoba ati, Aye bana, tireka ono. Kasinga mala geekubiraku agho, bw'atyama agho mu maka ago. Ani akwiba? Omusaadha? Abavubuka ababita. Akakubona nga oli kunira eno aidha ghano yaakwiba? Eriyo abakwiba. Nga omuntu omukulu basobola okwiba obwibe waaja? Mbe tibasobola kundiba. Tibasobola kundiba ngoli bandiba ira. So iwe wenda ghabeera agho mu mbeera edha kifufu webeera agho? Mbe nenda naaniriraku naafaananaku nga banange. Naafaananaku naaniriraku, omuntu yaaneegomba ati muka gundi anirira leero, eyali nga afuutuuka oti kitaka, sawa eno muntu mwene. Eh, wona bye weegomba? Zeena bye neegomba, mbeeku ng'omuntu. Oli na isimu? Nzira isimu. Ate gano ag'okutyereza, tobona bakazi baino kuno nga batyereza? Nziraku waire irala isimu. Aye osobola otyereza? Nkaali nkaali tyereza, tisobola kutyereza ng'omuntu tandegeisa, ng'omuntu tampaire ati yega. Kodi wakoma mu kyakumeka? Tisomangaku. Esimu smartphone nga lyenda oluzungu onaakola otya awo? Kyenda kyenda wayogera mu lusoga oyogera mpolampola paka woyega. Bwayogera ni baino abakukubiire eisimu wayogera olusoga bategeera embeera yo gyolina. Tiwajaku MP wano? Tyasomaku baatulobera. Ani? Ab'eka baatulobera okuja ku isomero ng'esente ghazira. Twatyama, twakula, twaidha twabayira. Olwo twamala okubayira, twazaala n'abaana. Ng'esente ghazira waka. N'amasomero ga gavumenti aira nga toja n'osomerayo ku boona basome. Nga ghazira bakulobera bulobere nga ezira sente. Dha bitabo. Edh'ebitabo n'edhino edhikutwala ku isomero okuwandiisa nga ghazira. Nga baategeera nga ife tuli baavu, baatuleka okutugema. Baabona nga musaadha wange mwavu inho, baakoba bati tumuleke abe ni musaadha we. So ewali agho waka omusaadha aidha yaakutwala? Yaidha yantwala, naakoba nti bwetulifunanga sente tulibatwaliranga. Oja batwalira li? Olunaku kale lwendifuna sente lwendibatwalira. Niiwe otwala, omusaadha naatwala? Ninze nditwala oba omusaadha yaatwala. Kale bambi tija kuswikagho bambi, nenze twogerekuku ni Mwogeza Robina wuuno. Twaidha eno nga embeera mbi, ekiyumba kyali kibi nga omwana mulwaire olulimi luli kuliya, wabula oluvainhuma olw'okulaga emboozi ku Y Media eriyo abaagibona e Mayuge eno era bali kumuzimbira enhumba eno ye mbalaze. So tukoba nti ekitiibwa n'eitendo bimwirire Katonda oyo era tusaba aje mu maiso n'okutukolera ebyamagero, okutugabiira byonabyona. So bambi Robina. Robina nze nkuwenaku kangolole leka tusaba babe kutuzimbira enumba eno ewe owulire. Amina. Ah, ko naleeta ku sabuuni wano tanaleeta? Waleeta ku sabuuni. Yawaawo. Yawaawo watuwaaku n'emitwalo ikumi dhawaawo ni bando yawaawo gwe twalyangaku yawaawo buti tuzira waire ketufunaku ketugula. Robina atukobye alina akemba kasobola okutwemerayoku olwa kino kyeyatuukaku ku bambi nga alaga eisanhu olwa Katonda okumukolera kino. Kaakano. Gema, gema, gema akazindaalo tiyenda kutulimba. Abawala, abawala kye mbabuulira mwekuumye ensi eno. Buno obuvubuka obubasigula bwajula obulimba. Akuleka ng'osiga musiga ng'otema emiranga. Naawe tonyumiza olaba kimu nti kyandibadde naawe Robi kye nkubuulira weekuumye ensi eno. Aga obwo obuvubuka obubasigula bwajula obulimba. Akuleka ng'osiga musiga ng'otema emiranga. Naawe tonyumiza olaba kimu nti kyandibadde. Aga otakunika aga kale akemba wakembanga ku isomero. Mbe nakemberanga waka ni banange nga twemba. Olwamala okwemba nga tuva agho nga buli omu abona yaaja. Kemba ki akandi kweyembangaku kwe obwemba bwo bunhumiire kuba ako akemba akemba kalimu message nemberaku ku akandi ah akemba kemba ki akandi. Oh, we are the number one education. Is the all Uganda is the nation. Our official definition. Future plot always education. Akazina mpulira bulungi olwembo olwo. Olwembo olwo lunoonye. Olwembo olwo lunoonye olwo. Nze lwene nze olwo. Olukayi lunoonye. Lwembo takutandika. Oh, we are the number one education. Is in all Uganda is the nation. Our officials bless you to support our education. Tujje. Kanemba, omunemba olumu. Yemba. Kusanuka twafunye enumba. Yemba, kemba, yemba. Yemba. Abagenyi abaite tusanuse nnyo okubalaba. Mwangu y'obutebe abagenyi batule. Nyonga emirembe bwera Pirikingitoni wetuse. Nange omwana ntuse n'oluyimba dansi. Era bwe mbalaba nensanyuka kweyanza. Nyonga emirembe bwera Pirikingitoni. Enembe ndisinga dya Luganda. Ozirako ku lwemba loluyembe lya Luzungu. Loluyembe lwa Luganda. Ozirako lwa Lusoga? Yemba ku lwo. Kunku kunkumula matu gano owulire, kanula amaaso werabireko, eno kwaya gy'owulira. Ffe tuli ku siteegi, nange omwana gwe mulaba ayitibwa Lobby omuwala omuto omuwombefu, we nava bweru ne nsalawo kujja no Pirikingitoni ndeese Villa Mayuge. Pirikingitoni eriwa? Eri awo. Bugoba Beach. Bugoba Beach, wawulira nga bayemba? Nawulira nga bemba. Twena twayembangako. Kale akemba ak'oluzungu ako. Kona bakayemba oko? Kona bayemba. Kale bambi mwe bali kuwulirako obwemba bwa Mwogeza Rubino na musanofu nti bali kumuzimbira numba. Bambi emboozi ye twakola ghano eviire mu bino byona byona bino.